Okay. On my left-hand side, guys, on my left-hand side, we have option EC, and on my right-hand side, we have NDEYA. Sure, 1 second, guys. Okay, who's going first? You want the coin toss? He's going first. Let's go, round 1. Mangiqale ngozazisa. Lo ngundeya wezinto. Isizukulwana sike kumkani uyinsa. Ndiphuma kumhlaba wadala. Okay, mandiqale. Mangiqale ngozazisa. Lo ngundeya wezinto umzukulwana kakumkani uyinsa. Ndiphuma kumhlaba waphefumlelwa ngokhokho izinyanya namanyanga eAfrika. Ndiphuma kwisixeko sempuma koloni, umhlaba wadala ekumkani zakwaXhosa nentsika. Ndingonyama yakwantu eyaphuma kumlambo iGqeberha iphethe usibe. Ndinwethi xa ihamba ndikhamaxhaka ngoba apha kusekhaya. Ezintlanti zilawulwa ndim njengankulu katata. Oze ngendelelo njengawe, ndimfaka induku ndimphose ngapha kwamasango. Kwisixeko sababhali jikelele ndinibambe ngesende ndinihlelise ekhukhwini. Ndinifaka imithetho nemiyalelo ongandithobeliyo ndimbuyisela qamathe emazulwini. Xa kuthethwa ngondeya wezinto nonke niyancancazelo kwamakhwenkwe esuthwini. Otherwise the outer sharp but ungiqhelikaka ndakubonisa nje bomvu sukwini. Otherwise the outer sharp but ungiqhelikaka ndakubonisa nje bomvu sukwini. Yavuna ubonisa sukwini? Jy kom na gunfight toe met 'n stompmes, jy speel maar se kind. En my ghetto lewe swak neiers en vee maar se kind. Ek kom stryd uit met jy, die bullets wys soos vliee maar se kind. Sy's my ma se kind, maar se ma se kind my vir 'n ma se doos wat en druk ek 'n bullet deur sy gevreet soos 'n fucking spee maar se kind. Anaxesha latyani mna ityani toe to toe neyimura. Ngephepha nosiba neyirhazula. Ngesafobe mqala AK47 isifuba sigcwele irhuluwa xa ndikhamisa ndadubula. Ciba ndingathelekisa i-US dollar nerand. Ciba ndingathelekisa i-US dollar nerand. Wena ngakubetha ngicimele with my left hand. Asoze ndoyizwe lifokofoko lezo emhlabeni nge-one night stand. Uthi uzimisela i-breadwinner uyicengi. Ubani onokucenga i-breadwinner emtyisa utshadisa? Before uzondibhetlisha bekhuwa yiconsider ndikwi-professional level wena uyi-beginner. Umzekelo after le dinner ndizawuthoba ngemila. Just like a tavern as usual awuzuwina. Just like a tavern as usual awuzuwina. Iqhelika ke zirepayo wena usay mine. Rapping at washumayela ukwazi no rhyme. Ndiqhela amachera bhejayo wena ugoqa time. Ndilala ngengube ezithethayo wena unqonqa prime. You got time. Option EC. Nokia 3310, my bars are fully loaded. From an organizer, I could call it no dropper.
You're still stuck on the same lane, same style, like you've been sniffing coke with a dry nose. I started everything from A to Z when we started to Z, so which means as a structure collapse. I pull up with that fully clip. Ungatsho bazi movies ka Mr. Bones kanivela ndifika ngichitha ithambo. I never kanifika ngichitha ithambo. I-students e-business studies nangu lo tishara kuma ngeke upase usaleka ama-principle nama-strategies. I'm up for that dough. Namhlanje ndizibhaqa sendipocket ama-bakers. I never started it from the corner store. My pride is bigger than MT's manhood. I feel like a vegetarian when I'm taking your soul without any weapon. Inobiyazi buza uba ndenza kanjani. Ndichitha ubuchopho ngembotyi. Ndichitha ubuchopho ngembotyi. I got my naked mind. Yonke into endenzayo ndenza ngo-pro. Akho bhaya mna oyifaka u-X apha. Ndiyenza simple, ndithatha inkunkuma ndifake edustbin, ndishiya istage si-clean. Uzazibhaqa sewuphantsi ngala mangazana uhlezi uringa ngawo. Nantsi i-GTI idrotsho. Kwaba uzazibhaqa sewuphantsi ngala mangazana uhlezi uringa ngawo. Nantsi i-GTI idrotshwa. Kwaba izandla into uzibeke phezulu, bungayazi into ziyajika. Nali pharapara lirotshwa. Ndibhizi ndiyaflowa. Okwetrans ubhizi uyaphantsa inobiyazibuza kutheni phethe i-tow bar. I-club owner yotywala ecuthela ilicense. I-club owner ecuthela ilicense yothengisa utywala, iibhar zakho azisenamsebenzi. Umdepho wentsango lahle etoilet apha kum udophe emasimbini. Ulende kwindawo erongo, so I'm taking you back where you belong, like I'm dealing with a misrouted cargo. Namhlanje ilanga likutshonele emini, after le meda ngekho ndibone nangeshadow. Back on my lean, ngathi ndiyidirect ephuzi lean, le scene ndinayo into efuna ihambe nge-slow motion. You fall far from the scene, nantsi le cobra ndikubetha nge-slow poison cousin. Ulife wakho ndidlala ngayo uJumanji, xa ndikubambile uyameltha kwe-apple manji, ipunchline. Ulife wakho ndidlala ngayo uJumanji, xa ndikubambile uyameltha kwe-apple manji, ipunchline ndizikhupha kwiipokotho zebhatyi, apha ndizorepresenta isiXhosa ndivele ndikubilele okwefatyi. Ndidlala ngayo uJumanji, xa ndikubambile uyameltha kwe-apple manji, i-punchline ndizikhupha kwiipokotho zebhatyi, apha ndizorepresenta isiXhosa ndivele ndikubilele okwefatyi. John, take a picture. uSatan ubribe uMoses for amanqanaba aphezulu. Wait. How are you gonna capture this moment where your memory is already full, you fool? Upon Suga corner, you can never felt the pain that I felt. Ibuza evanjalo usaskema amaxhekwazi imali endoda. When I step in, niggas, they lean back. You got your homies behind your back like a school bag full of books. Maringwati ngaphakathi zine homeworks ezingagqitywanga izapha ndikubhalisa corrections. Bathi opponent yami yaphantsa loo nto leyo andiyiboni. I had to take my 4-5 out bayabuza option wenza ntoni. Bro, I had to zoom it.
Time, bro. No chance, manje amshithi ihlangu yabo. Bring it back. No chance uchithi ihlangu dog. Because I say your pass ngojikeleza. Let's go. Uthi breadwinner uyithengi. Well nice kelem sakho nisithengi. Before ndrop esibhathi smoke nelikwa emma baphume ngoba ikaka sewoma ziyabhayitha ndizithembi. EC uzibiza option mara waziwa naselokishini. I'm the biological son of EC. When you just an adoption, you will wish unozala ngiwakubuyisela. I'm the biological son of EC. When you just an adoption, namhlanje I'll make you wish unozala ngiwakuhlisa ngomleze ngeabortion. Namhlanje I'll make you wish unozala ngiwakuhlisa ngomleze ngeabortion ngoba ibhazi zami sinjenge deadly disease. Come on guys, come on. Namhlanje I'll make you wish unozala ngiwakuhlisa ngomlenze ngeabortion ngoba ibhazi zami sinjenge deadly disease. After the battle you will be our next Nkosi Johnson. Option ufake around yokuqala kulende Makheli monument. The battle like balance, it's like war ye province ne continent. The battle like balance, it's like war ye province ne continent. Option Eastern Cape undeyo bezinto Asia dominant. Option EC undeyo bezinto Asia dominant. Igama lami liyasinda okwesidumbu because I'm the only option in EC in the prominent. Because I'm the only option in EC in the prominent. Lately, bebengibuza NDEYA ushonga le battle because ngata ujimanga. That how about Nepal because niyayaza ndubikanga. I'm not shaken by option and yokaka. Tan fumani clutch is the only time baphat kwebhayi netinaga. Money clutch. It's the only time baphat kwebhayi netinaga. To fight weight yathetha. Uzothini ku heavyweight usislender. But if ufuna rematch ungadibana noMilan uzofika ndiredi whenever. Naku 50 years ezaya sozulenza ixesha. UNDEYA wezinto iBlack Panther uzakhanda forever. UNDEYA wezinto iBlack Panther uzakhanda forever. Asoze ulenza ixesha noba ungaza nearmy. Xa kunyanzelekile ndayidubula igane. Ungandenza ucheese boy ngenxa yoba ndinxiba iskipa yaseFabiani. Boy ndinjengoHelen Zille, I'm just using my money. Ayivanga. My money. Yeah, my father, that's using my money.
because ulenza ixesha nobungeza nearmy xa kunyanzelekile ndayidubula igani ungandenza ucheese boy ngenxa yoba ndinxiba iskipa sefabiani ndinjengoHelen Zille, I'm just using my money. Ivile ngo the previous battle was performel ubhanqa bayachisa amateki. The previous battle was performel ubhanqa bayachisa amateki. Azawuthini ungachisa amateki livovo? Azawuthini ungachisa amateki livovo? Azawuthini ungachisa amateki livovo? Jonge converse ubhale conversation. Conversation. Jonge converse ubhale conversation. Jonge Vance ubhale Vanessa. Ilacoste vale umlomo mbayi qumile. Air Force semudini ncumile. Athe kwehlukana necosting. You got time. Quiet down, let's go. I'm dope in a different way. I-workness, I sniff it. I can slang in a different way. I-punchline, ndiyanyengeza xa senivela wena. You broke in a different way. Nindicompetitor njani nomuntu osaxhomekeke kwisalari? Namhlanje ndikushiya umzimba ungenagazi, namhlanje udibene noxamo ehlathi xa senikophula imihlathi, ibhayi nehamile. Ubhetlisha no-option, ulife wakho kwi-freeway, kumphefumulo ongazange uyolandwa kwingozi. You claim that namhlanje uzoncisha. You claim that namhlanje uzancisha. Uphambene inoba kwasekuqaleni igama lami ulisipele wrong. My shit is straight out of bees. Ndikunxilisa sengekafiki nakwibhazi uyayazi iqilika. Already got your head up. Umzimba wakho uhlusenyuka kwesi stage ngathi ngixhela inkukhu yokhupha amasho. Not the one to fuck with. Even kwi-threesome ndiqalisa xa uqala ufonyoza istyle sakho. I feel like an octopus. You can't swim in this deep ocean. You get 8 different kinds of kicks. Okwengazani labantwana basibhozo from 8 different pubs. I stick to my style like my shit is magnetized. Ndikubeke in order ngathi ndifakele ties. It's like you're giving. I stick to my style like my shit is magnetized. Ndikubeke in order ngathi ndifakele ties. It's like you're giving birth the way you fostela ngakhona delivery. I swim in no matter what the consequences. Namachita ngakwazi uflowa. Xa weqala utshona act like I'm taking a deep stroke. Andinosuka ngapha woma nizothatha uluzi apha. You are not my personal trainer. Yisound kaNomathotholo nomabonakude bekusitishi esinye ibhazi zakho azinabalance. The way I'm raising these bars, you could swear you're prison at the 3rd floor. Icats ezifana nawe eziclaim abazi behind bars zicommit suicide ngojamba. Ulibambe lichisa wedlula noChristiano ngobeka ibhola esifubeni. It's like nisuke ekhayeni amajita xa enibamba ngecalls ekuse option undawoni ndidlula iColchester.
Le mingxunya ndizombela yona kwezi stages ayikabikho deeper enough ndolula ishape njengedick ndibamba ikona to show you I ain't gonna sing. Sithathe sise ku-ETV uhlobo ne-rhythm ngakhona le verse you could swear it's on some family vibe because I'm in that cop scene. The plan is to do my job in colors and wheel ekhayeni. Wait. Is this the shortcut? You can't awukwazi nothrowa. Thatha esi skill unaso ubheke ku-disk uzofunda uthrowa. If you claim that you seek, why ungafaki iphepha then mina ndispane over time? You could swear stage, warehouse, xa kukho option uva sound ye forklift because I've got heavy bars. Xa ndithe ndafika elakho ixesha liyaphela njenge-beat engakhange ngiye exesheni. Inobuyazibuza uba ndenza kanjani, bra kandinika u-5. Bra kandinika u-5. Buda kandinika u-5. Smoke, I might need your 5. I did it with a 4-5. Battle MCs ezidinga ngamankazana too much kwivesi iba ngathi ngxiba ipanama andizifaki ngamandla ekhanda. Time bro. All right. Yabona wena khona ukuhlebela yona man. Ebola we yakho yazi matrasini. Epaya ko Cherry Loyal qalo wakho njenge ANC xa nimsulile ibambe enqindini. Ithe epaya ko Cherry Loyal qalo wakho njenge ANC xa nimsulile uyibambe enqindini. Xa nhlisa uzip seyazi funeka guqe ngedolo. Anibethe nge-hand job enswembo kingathi ujula umkhonto. Anibethe nge-hand job enswembo kingathi ujula umkhonto. Andisakhe entendithi say my name babe abuze njani kodwa 4-5 igcwelisa umlomo. Andisakhe entendithi say my name babe abuze njani kodwa 4-5 abuze njani kodwa 4-5 igcwelisa umlomo. Ndithi yo dilibele askisi dimorongo. Sakwazi this busy siphazanyiswe iphone call yakho. Umbuze baby when are you coming? Aphendule athi I'm not coming. Umbuze why? Athi because your dick too small it can't make me come. Uzibiza ijani kodwa unaso ne-skills zochamisa. 4-5 ngusimince la mntana uyayibhaptiza. Noba ungajama ezukunceda lo attitude akose wo. Lo ungajama ezukunceda lo attitude akose wo apha kuselokishini. So how about uphole because awunayo enye option. Lamdana nimazi more than you do when uphethe isamari. Unixelela zonke imfihlo zakhe ndizifile like idayari. Uthi wena xa umsulu uyathula thitula like library. That's why every weekend elahleka nyamalala eCalvary. That's why every weekend elahleka nyamalala eCalvary.
Let's go, son. That's why every weekend nyamalala eCalvary. Lamntwana uyakwazi unifonela abuze NDEYA uphi 45 ka option iqalila ivuki 45 ka option iqalila ivuki dithi baby zakumi uyayazi la eyami liphara iphumli but alum ke ngamithisi because pull out game yami ikhonswembu and pull up phuli pull out game yami ikhonswembu and pull up phuli athi I don't care because without you and copy gama lakho sengqondweni yami like karaoke nami ndibe ndimlinde ngamehlo abomvu like Smokey nami ndibe ndimlinde ngamehlo abomvu like Smokey for yena I'm always ready and sayinxibile underwear and jokey for yena I'm always ready and sayinxibile underwear and jokey lamntana wangxama ngomtyisa imali and she blew it ngoku uyasola because you have nothing left ndafika ndakuthethelela ndakhupha i-45 and she blew it ngoba ndabetha one night stand ngoku naye uyazisola because she has nothing left ebecimba uspecial ngantoni because ischedule sami sigcwele amankazana okwingathi ndiyi-PIMP ndasoloko ndiphezu kwebele okwestar sama-ZCC nika time I'm that nigga who stick to his style like I'm taking a pose. Watch when I impose. I'm killing opponents like I myself came with a clone on the other side. Survival is to flow. Ain't no gravity in these stages. I'm still holding the culture like I'm Goko Maweni on beats. I'm doing it for the needs. So you better watch your speed and watch how you change my mood. It's like a gamble game, because when you start throwing stones at me, this is my betway. We can even take it to Indolochi. Amathokazi bephambi kwakho ndiwatye onke, namhlanje ndiyocrown enoksi. Even if you dig deeper kumavesi akho, mara wena ngekho undenze next, okwelastic yependi kwimpundu zesidudla. Nangu lo option kuhlezi kuringa ngaye, i-punchline ibenye ubone ngelihlo elinye ngathi praise Illuminati. It's the breadwinner versus star sama ZCC. So let's see who's gonna come quicker kule quickie. Kan faki razor nqano nangumnqonqo zange yandisappointa iba ngathi nikufaka kwizitrato zasekhaya elitsha to Cape Flats. Yes sis, I'm in love with my cup miss. It's funny like uhlobo esikhule ngalo singayazi future okwetrans ihamba ngobusuku with no bright lights. Kunzima nongena ko Shoprite and make a decent bag. Namhlanje ndilapha, it's because my punchlines are coming right. It's dark and dive, hunt and strive. I got my niggas for Imboki, fucky bribe and then let it slide. I got NDEYA for the commission. Go left and right and then go left and right. Tigshim Zimbo unidentified. Ngati buchiswa ngama para for the retaliation your snitcher. I feel like I say what I wanna say. No call a hot bomb. It's scriptures name katango. Unpeteli pazen fuchane, now you can't reach my destination. No going neighbors a croco. With retaliation, Ben Lindele rounds as shoo like I'm that thug who hit at the G spot. I thought I was having fun until I had to change channels from cartoons to 50-50. We are fun bodies Luanyani, which is Pila Ganjan. Go and the Lindele delivery, Maria Faila, we are fun and Ngaza net to Mengo Punulizusu. When I raise my bars high we war and she fokol. Why you busy ngelulwane kalithatha rest? Time bro.
Sure, boys.